kotor khe boni manwi rokno phalwi bai kotor. Tei lama bagwi tongnai hajari rang tei tabuk tei bukuchuk. Belai kheno hambai. Chini bubagra phaisok baikha. Kaini khe khaidi, loriya da. Kaini khe khaidi. দেখি, দেখি, সামনে যাও না, সামনে যাও না। না, সামনে যাই না। সবাই তো করোনা করো। Yang thang tongnai rokno chwng hai hai taisa kobogo. Chini bubagrani kokthaino chwng khnana bagwi naising laijak. Tabuk chwng koinai kok narwkna bagwi. Tini bubagrani thansani manwino naisigwi nai sara Tripura rajyoni borokrok bubagrano logi rinani bagwi o ha, o borok dopha yoksanani bagwi chwng bubagrano puito thangwino chwng bubagrani logi-o tabuk Tipra Mothano puito chawi bubagrani logi phai tonglaio. Au chwng saimano bubagrani netrite bubagrano logi riwi nai chwng obo proman khai mankha je ADC-o chwng Tipra Motharok doglam togwi doglam khulugwi mankha. Phiyaba chwng doglam khulugwi mankha, ADC prosasono chwng yapri barogwi mankha hinphano, phiyaba chwng aswk bai khakchang yakho. Aswk bai, aswk bai chini khakchangma phaiyakho. Phiyaba 2023 obo Bidhan Sabha nirbachon, o Bidhan Sabha nirbachono chwng Bidhan Sabhani doglam khuluknani, doglam khulugwi manwi phano chini khakchangma phaiglak. Phiyaba chini khakchangma obo nangnai bubagrani je naimung Greater Tipraland, o Greater Tipraland mankhai se chini khakchangma phainai. Au chwng saimano ADC-o je sosto topisil bai chwng mwthangjakya, saptom topisil nango hinwi nai, Sixth Schedule bai chwng mwthangjakya, oro Seventh Schedule nango hinwi nai, je Seventh Schedule dabi khlaimani, au ang obo se sanani muchungo, chwng kaisa kaisa manwino sankha hwnkha hwnkhe, kaisa kaisa demand no sankha hwnkhe, uansukmani phero, bubagrani uansukma bai, o projarokni uansukmani orono phero, bubagra Seven Schedule o bo power kwrwi, chwng alada rajyo nango hinwi nai je dabi khai tongmani bubagra, bubagra rajani uansukma bai projani uansukma orono phero, aphuru bo hinjaknai. Jodi Tipraland manwi thangkha hwnkhe, tangwi Tipraland sanjakha, Greater Tipraland si nangsinai hinwi aphuru sanphuru, aphuru bo chwng bul chwng sikar wngwi thanai. Aboni bagwino rajani uansukma bai projani uansukma phero hinwino tabuk Greater Tipraland hwnkha hwnkhe je general area hinwino khobwi nai bubagra uansugwi babiwi je Greater Tipraland sanmani. Aboni bagwino sara Tripura rajyoni bororok o Greater Tipraland no support khlaiwi nai bubagrano hau hau khai logi ri tongo. Je bubagra, je bubagra power no hamjakya, je bubagra CM wngnani muchungjakya, je bubagra mukhyamantri wngnani muchungjakya, je bubagra naya, o hani borok, o Tiprasarok banchi thong, o Tiprasarok, o hani bubagrani je 184 raja rajotini bongsodor borokrok, rajani thwi bai kwrwng tongnairokno mukto maninani bagwi nai tini bubagra soyang rajani bwthwi bai soyang bwchaui je chini borokno mwthangnani bagwi phai tongmani jora chwng kebo ta uansukdi. Bubagrani logi phaidi hinwi norokno kabungnani muchungo khajani bapha tei takhuk bukhuk chwng jara tabuk sichayakho, tabuk oro kwchak kwkhwrang hinwi tongnairokno phaisidi, norokbo bubagrani logi phaisidi, oro kwchak hinwibo ta tongsidi, kwkhwrang hinwibo ta tongsidi, chwng oro National Party khlaiwi nai, kuno dino phano mukti maya, National Party khlaiwi nai, ha kochokha, National Party khlaiwi nai, chwng majority wng manliya, chwng oro microscopic minority wngwi thangkha, aboni bagwi nai je bubagra tabuk phai sokpaikha soyang, kuno rangni lub kwrwi, chairni lub kwrwi je bubagra phai tongmani jagao jotono oro phaiwi, phaiwi bubagrani logi phaidi ebong ha tei o Tiprasarokno rokha khaitani kemno ta kebo ta kebengdi hinwi nai norokno o kok sawino ang kok bara kok saliya, o kok usuk sawino ani kok orono mwthaka. Hambai, jotono khulumbaikha. Bubagra ayuk logwi tongthon, Tipra Motha ayuk lokthon, TWF, YTF ebong o hani je rajbongsorok ayuk logwi tongthon hinwi kok sawino ani kok oro mwthaka. Hambai, jotono khulumbaikha. Puilano tini o Borkathal school ground o kuthumui pandao phai manjak phainai chini bubagrano ang khulumung yapharo. Tai o pandani achukphang okra chini district president chini borom gwnang Tony Debbarmano kha kaham tei chibai yapharo. Tai chini o pandao chini Tipra Mothani president chini sir BK Rangkhol, tai TTAADC ni chini deputy CEM chini sir Animesh Debbarma, tai o amchaini chini leader chini sir Biswaketu Debbarma, tai o amchaini MDC chini sir Robindra Debbarma, tai joto TWF, YTF, tei Tipra Mothani joto leader, district ni leader, block ni leader, tai chini oro chwng joto lukurok phai manjak phainai, jotono bo ani khani hamjakmung tei choban chibai. Ang bisi jora naharglak, thaisa thaini kok sawi ani kok pairinai. Chwng oro kuthum laimani main uddesho tini hwnkhe chini bubagrani khuktwi, chwng chini Greater Tipraland ni bagwi, chini bwskangni chobani bagwi norok bai nong kwcharo chini bubagra kok sana hwnwi phai manjak phai oro. Omono bini kokno se chwng jotono tini khnalanai, chwng ba daily program wngphuru, o amchaio program wngphuru kok sai chini kok homdi norok khnai manai. Ekta no kok sanai, Greater Tipraland no chini paithak lorai khainai chwng, chwng last fight. Bwskangni salo se chini Greater Tipraland chobano twino chwng lorai khai chini bubagrano chwng kwplai khainai. Chini demand o Greater Tipraland no chini paithak demand 70 bosor romwi chini nijeni hao buini bosongni lukurok bai je sason khai tongjakmani. Omoni yakni kaknani hinkhe kaisano demand o Greater Tipraland ni yakni no chwng kaknai. Omono chwng jotono thansa khai chini bubagrano chwng logi rwi o Greater Tipraland no manthani chwng jotono phan kwrak khe chini bubagrano bwskang salo chwng kwplai khainai. Omno tabuk tei bubagra bisi jora na glak, o Greater Tipraland tino chini lorai, o paithak lorai, o last fight khaitini chwng jotono thansa khe chwng bubagrano logi rwnai tei phan kwrak khe bono kwplai khainai. Omono chini TTAADC sorkar bo, je TTAADC government, jesak mansak, jesak fund limitation, jesak limited fund bai chwng chini lukurokni bagwi, chini Tiprasa dophani bagwi samung khai tongo. Chini bubagrani netritwe ADC o chwng thanai chongmari o chwng kwplai khaima twino bwskangni salo je chongmari tongmani, chwng o chongmari rogo chwng kwplai khainai. Tai miya o je sara district o joto chini district committee Tipra Mothani YTF ni, TWF ni, chwng joto jaga o no dole dole deputation rwkha DM ni thani. Omo wngkha village committee election no twi, village committee election chwng sio ek bosor ni bo lai tongkha, tabuk borok chongmari khaya. Tamoni karon Uttar Pradesh tei Punjab kahai kotor kotor rajya rogo election khai chini village committee election tangwi khaya. Omoni bagwi no miya chwng sara Tripura o joto district no chwng dole dole chwng deputation rwkha. Tai omono bwskangni salo bo je Tiprasani bagwi manwi soknani bagwi samung khaina nangnai, chwng jotono khai thangnai, o Greater Tipraland chwng mana nangnai, omono chwng logi rwi phan kwrak khai chini bubagrano logi rwi kwplai khainai bwskang salo chwng tai kwchak kuphur khailiya hinwi swmai ma tangnai. Hai kheno chini bubagrano logi rwi chwng phan kwrak ma khainai. Omono thaisa thani kok saino kok oron bai chini, chini bubagrani khuktwi norok teibo kok kaham kaham khwnanai tini, tei bini khuktwi je chini bwskangni choba, o Greater Tipraland chobani bagwi teibo kok kaham kaham chini bubagra sai khwnanai. Omono ani thaisa thani kok sai ani kok oron bai chini Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, TWF ayuk lokthung, khulumbai khe jotono. Phataro thangnai, bazaro tongnai, jotono koyo, joto volunteer rok, norok kisa bisingo bongno tubui hene bagwi ang koyo. Tini je luku panda khlaimani, o luku panda tamni bagwi khlai tong, norok jotono sio, ani sai swkango chini ojamarok, ojamajwkrok sai thangkha. Ang kisa sanani muchungo je chwng Tiprasarok, chwng tini Bharat borsho o mar chungmani poreo chini jatiyo ostitto, chini national identity, chini tamo wngkha. Tamni hinba tini chwng chini achaima hao, chini tongthai hao, chwng buini dopha bai kusupjago. Buini dopha bai ha sekjago, buini dopha bai nok sokchajago, buini dopha bai riphrikjago. Chini takhukrok Aguli hai sohor, Bilonia hai sohor, Udaipur, Amarpur, Khowai hai sohoro chini bororok bujago, chini bukhuk rape khai bwtharjago, romphrejago, bwsano school-o tunna tangtwi wngkhojago. Chwng tamo bo jaga sogwi kha, o hani bwsarok, omo tini chwng uansuknani jorao phai sok paikha. Kwbangma rajnoitik dol Tripura hao ancholik dol bo khlaikha, chwng jatiyo dol bo khlaikha. Jotono chwngno emang phunukha, jotono chwngno motwi khlainani sakha, kintu chwng tamo mankha? 70 साल का पहले बहुत पार्टी में त्रिपुरा में बहुत सपना दिखाया। गणमुक्ति परिषद, कम्युनिस्ट ने हम लोग को समाजतंत्र का सपना दिखाया, लेकिन हमारे लोग क्या मिला है? आज हम लोग को सोचना पड़ेगा। बहुत आंचलिक दल ने हम लोग को ऐसे करेंगे, ऐसे करेंगे, बहुत सपना दिखाया। क्या मिला है? आज भी एक रीजनल पार्टी त्रिपुरा में क्षमता में है, बहुत सपना दिखाया, त्रिपुरा लैंड की सपना दिखाया हम लोग को, लेकिन आज क्षमता 4 साल हो गया, हम लोग को क्या दिया है? रेवेन्यू मिनिस्टर तिपरासा है, हम लोग को क्या मिला है? ये आज सोचना पड़ेगा हम लोग को। Aboni bagwino takhurok bukhurok Tiprasa simi hinkaino wngya. Tiprasa simi hinkaino wngya. Asol kai dophano hamjaknai, hano hamjaknai wngna nangnai. Tiprasani kereng kothoma sawi kwbangma borok khomota phaikha. Chwngno onek emang phunukha. O emang chwng tai nainani muchungliya, tabuk chwng mukthang se naina muchung sio. Aboni bagwino takhurok bukhurok chini bubagra sao. Chini dophani bagwi, chini identity no rokha khlainani bagwi, o hano kiphil tubunani bagwi, chini sason, chini ha khlainani bagwi ekmatro last chini kaisano dabi tongso, abo wngkha Greater Tipraland. O Greater Tipraland mankhai chwng buini thani tai thana nangliya, rang maya tai hinani nangliya takhurok bukhurok. Aphuru kai chwng chini hao chwng nungkhunai. Aboni bagwi 2023 o chwng jesa party bono khlai di, jesa bono khlai tongnai, 2023 o chwng thansa khai bwchanani nangnai, thansa khai chwng buino mechennani nangnai. 2023 o chwng judi haste o sorkar gothon khaina o factor wngwi mankhai, chini emang mukthang wngnai, bubagrani naimani, bubagrani emang mukthang wngnai, bubagrani emangno mukthang khlainani bagwi chwng jotono thansa ma wngnai, thansa no karwi chini bwskang tai kunu lama kwrwi. Aboni bagwino takhurok bukhurok chwng sanani naio. Agi o je party chwng jesa bono khlai tongdi, chwng 2023 ni swkang pogwi ma thanai. Sudu kaisa no party ni kokno ma uansuknai. O party no wngkha Tipra Motha. 2026 o delimitation wngnai. Kwbangma jagao chini ojamarok saka, chwng kisa tei kisa tei teibo kisawi thanai, chini manthai teibo komorwi thanai. Aboni bagwi 2023 wngkha chini last fight. O last fight o chwng kwplai wngnani nangnai. East Timor judi choba khai kwplai wngma kakai, Ireland judi kwplai wngma kai, Tiprasa khe tangwi maya wngnai, Tiprasa bo bubagra twi thangbai, salsa kwplai wngnai, chini hano chwng phirogwi mannai. Mwswk sawi no jotono ahai no ahai kha kaham tai hamjakma yapharwi ani kok oro no paikha, bubagra no khulumwi ani kok oro no mwthakha, jotono no hambai. Tipra Motha bai kobokjak mo Borkathal Higher Secondary Ringnok nokhlao tinini borom gwnang sobani ojama Tipra Motha West District President Tony Debbarma, chini oro Tipra Mothani Chairman, chini bubagra, ADC member, borom gwnang chini bubagra Pradyut Kishore Manikya Debbarman, Tipra Mothani President, borom gwnang BK Rangkhol, chini ADC ni Deputy CEM, borom gwnang Animesh Debbarma, chini 13 Simna Tomakari ADC ni adong tai kwcham MLA, borom gwnang Rabindra Debbarma, chini Simna Bidhan Sabha Kendroni khasuksa MLA Biswaketu Debbarma, oro chini dangso achuk tongjak West District, chini West Zonal ni Chairman Takhuk Kusu Ranjit Debbarma, tai kubini adong song. Yango ani debrao achuk tongjak, bwrwi phan bachajak, jaga jaga thangwi chwng slogan khna. Bwrwi phan bachakha, Tiprasa mukti. Jotto chini TWF ni working president theke shuru khlaiwi central ni jotto bwrwi adong song, block ni netribrindo, Tipra Motha, YTF, TWF ni jotto beremni borom gwnang adongson bwskango bubagrani kok khnana hwnwi o satungo bokhorogo ri rwui naising tongnai jotoni sai bukhuk kahamsong, takhuk kahamsong, sikla chalairok, susringkhol khai norok achuk tongmani norokno bo paiphlaiya chobani chibai ma yapharo. Takhurok bukhurok, tinini mo luku kuthum, mo Borkathalo simiya, Tipra haste rwgwi tabuk kaisano demand, kaisano chwng sanmung, obo wngkha dakti dakti Greater Tipraland ma rwnai. Saboni thani san chwng? Kendro sorkarni thani. Mo Tipraland wngya khe ba Greater Tipraland, obo Bharatni Songbidhano tongo. Chwng itihas nugo, 119 bosor choba khlaiwi Jharkhandni bwsarok Jharkhand alada rajyo nakha. Uttarakhand dirgho bosor 1800 salni simi choba khlaiman Uttarakhand rajyo bo borok swkagwi nakha. Kwbangma Tripura haste o chwng nukha, onek choba khlai phaikha thikno, jotto choba bertho wngya, kono kono choba success bo wngkha. Tripura hasteni chini bororok jotto laibuma, jotto ghotona saimano, hai phano tabuk chwng je sanmani onek borok chini borokno hotasa khlaio, onek borok chini borokno obo nongni je tabuk Greater Tipraland san tongmani o imang mukthang wnglak, onek borok sawi chini borokno bwkha durbol khaina naio. Takhurok bukhurok, chwng sao nongni bwkhao bo biswas nadi, thansa tongkhai uanama singcha, jemon chwng Tripura hasteo Bharat sorkarno, Indira Gandhino 49tomo Songbidhan Songsodhon khlai rwui Tripura hasteo ADC tubuma hai bubagrani logi tongkhai Delhi sorkar 1-1.5 bosorni bisingono Tripura hasteo Greater Tipraland tubunani ma chaitoknai. Boni bagwino sao, mo tini chwng salaio last fight. Last fight, thwiyasak chwng fight ma khainai thikno. Mo last fight wngkha takhurok, khem bai juk bai. Onek chwng sujuk harikha, 2018 salobo sujuk tongmani, aphuru bo chwng sujuk harikha. Tabuk bubagrani netritwe bwskangni 2023 ni Bidhan Sabha nirbachono puma sutimani jorao pumano ma romnai. Boni bagwi sao, khem bai juk bai takhwlai chwng kwrak khai tongkhai, thansa khai tongkhai, Congress hindi, BJP hindi, je kono jatiyo dol bubagrani yakung romwi nwng tamo san, obo chwng rwnai, chwng bai phaidi hwnwi ma sanai. Boni bagwino chwng takhurok thansa khai ma tongnai. Thansa khai chwng ma phan ma phunuknai. Kwbangma chwng dol nukha. Tabuk Tripura hasteo IPFT bai BJP jot khlaiwi kwbangma kok rwui khomota phaimani borok tamo khaimankha, norok tini nugui tongo. Oboni swkang kwbangma bisi romwi kwchak bodol rokbo Tripura hasteo sason khai thangkha. Chini Deputy CM nongni bwskango kok narwknai, chwng 8-9 maso 25 bosor CPM rok ADC o tongtwtwi jara ADC prosason chaluknai, bongni yago kolom romrwkya, borok kunu sorkarni order rwrwkya, o jagao chwng 9 maso 25 bosoro khaima hai khe tabuk Tipra Mothani prosason jotto samungno Tiprasani bagwi khainani bagwi ready wng tongo, obo bo saklainai. Ang sudu mo kokno sanai, village committee chongmarini bagwi chwng Rajyapalno memorandum ma rwo. It is very unfortunate. Uddesho tongo. Bo BJP, Narendra Modi ni dol BJP rok borok nukha 2021 ni Bidhan Sabha nirbachon ni swkang 2019 Bharat ni Lok Sabha nirbachon ni somosto rajniti itihas norok pok thana kokya. 2019 o Bubagra je party phano khaitong, Bubagra jekhane tongo, aphuru chwng Bubagrani logi thangwi Simna, Mandai, Ramchandraghat, Ompi, Kanchanpur, bibhinno Bidhan Sabha elakao jekhane Tiprasa tongo, aphuru chwng phunukha, chwng Bubagrani logi tongo. Jei matro 2021 ADC chongmari o uanama singcha khomota phaimani matro 3 bosoro IPFT rok jekhane 14 ta prarthi rwmani porebo khomota tongtwtwi kaisa bono IPFT ni ADC member Tiprasarok borokno vote rwui jiti riliya, BJP khomota phaibaliya. Boni bagwi borok nukha BJP porikolpona khai tongo. Village committee chongmari bwskangni 2023 Bidhan Sabha ni swkang ADC village committee chongmari khaya da parwngno hwnwi BJP uansuk tongo. BJP uansuk tongo, village committee chongmari khlaiya kai ADC amchaini Tiprasarok Bubagrani logi tongnairok jotono BJP phainai hinwi uansugwi tongo. Chwng gorib wngmano, rang puisa obab wngmano, Bubagrano karwi BJP je sabono prolobon phunuk tong, Tiprasarok tai nini logi thanglaiya, borong chwng phunugwi rwnai andolon khaimani chwng miya Tripura hasteo Rajyapalno memorandum rwui dakti dakti village committee chongmari khlaidi hinwi chwng saka. Tini Rajyapal, Tripura hasteni Rajyapal Bubagrano information rohorkha, invitation rohorkha, Rajyapal bai malaiwi chini memorandum no twi kok salainani hinwi. Kintu very unfortunate, bo chini Rajyapal sak chaya wngwi chwng khobor mano. Chini manoniyo Rajyapalno haspatalo twlangwi se bodoi treatment khainani bagwi kaisa chwng message mano. Tinini chini Rajyapal bai Tipra Mothani je deputation tongmani, abo khub sombhoboto cancel wngmano. Se jai hok, miya chwng salsa baino choba khlaiwi Rajya Sarkaro badhyo khlai rwkha, Governor chwng bai Tipra Motha bai malainani bagwi prostut mankha. Se Tai chini Tipra Mothani chairman Bubagraji, tai chini oro phaimanjakha ADC ni chairman, tai ADC ni deputy chief, CM, tai oro chini MLA, tai MDC, tai zonal, sub zonal, tai kwcham MLA, jodi tongthang khlai, jotono, tai chini bwrwi rok mothani joto okra chakrajwk, tai chini sikla rok ni okra chakra rok jotono tini oro phainai. Tai chini announcer Takhuk Binoy Debbarmano bo kha kaham rio. Bobo ek somoi chwng bolong bising thangwi rok andolon ma khlaio, ma koklaio. Bharat Sarkar bai agreement wnglai phano takhuk Binoy tongo. Tai oro tai kwbangma mwkhang sinimani bumungrok saimaya. Juda juda jaga khlaimani hai twino ang ani yagra bai jotono hai khlaima sanai, jotono ang chubaima khlaimani. Kwbangma kok tongo. Chwng andolon khlaio. Kintu andolon chwngno abo ses kwrwi. Chini andolon, chini ha, chini jatini ma khlai phaio chwng. Tini onek juge juge khlai chini andolon khlai phaio. Andolon ni success bo tongo kisa masa. Kintu chini Tripura o tabok jora chwng nugo je national party khlainai rok, jatiyo dol khlainai rok, borokni loge tongnai rok. Jodi chini ha, chini jatini bagwi chini andolon kwrwi wngkhlai, abo maya chwng. Tini Tipra Motha chini main goal, chini Bubagrani je chwngno inspire khlai kha, bo wngkhlai Greater Tipraland. Abo chwng bobotwi wngnai tamo wngnai onek borok buchi maya kho. Abo chwng nutshell khub khlai khlai sanai wngkhlai chini Tiprasarokni bagwi chini existence. Constitutional existence, chini Tiprasarokni Songbidan twi chini odhikar, chini hao, abo chini bagwi tongnani ebong tongnai nangnai. Tini chwng juda juda andolon ma khlaio, miya bo chwng atta district o khub successfully borok aitwino kwbang kwbang khlai phaio, ebong chwng DM office rogo thangwi deputation ma rilaio. Sodoro kwrwngnwi SDM no rijak kha. Kaisa circumstantial reason no bo chwng ma khlai kha. Tini bo borok kwthalai khe jagao onek prai bes koyek bosor ang bo phaimaya. Oro meeting rok wngkhlai borok kwbangma wngo. Oroni area ni borok bwkha gwnang tongo. Chini ha, chini jatini bagwi onek borok oro butharjak kha, TSR rok bai onek borok jail o ma hap kha. Danga phuru onek borok Mandai twi yang joto jaga twi central jail, sub divisional jail rok chini loge onek borok jail khate kha. Obotei bibhinno borok oro bwrwi wngthung, chwla wngthung, andolon khlai kosto bangkha. Baksa nijeni nokni bwsa bwtwi buma buphani mwkhang nukyawi langma paikha, haibo tongo. Kwbang borokni nokrok oro sokjak kha TSR rok bai. Obotwi rok kwbangma sathai tongo, onek chini oro history tongo, itihas tongo, sathai tongo, andolonni jibon chini ses kwrwi. Unending struggle, chwng chini andolon pai maya hwnwi tongkha. Tabuk chini concern wngkhlai 2026, jeta Maharaj ano samani 2026 no delimitation, abo je state sorkar je abo kisa khomota tongnai, o delimitation o chini sathai tongo, chwng chini case, chini sathai no chwng defend khlai mano. Ani kulai no tamo khlai kha borok? Aphuru CPM sorkar oro kaisa system noitik wngkhlai je kaisa administrative subdivision ni no aro jodi voter kulok khlai aboni kaisa constituency ma wngnai. Yang sub division, yang sub division habyawi. Ani bono tamo khlaikha, Kamalpur ni kaitham panchayat Ambasa dakha. Tai Ambasa ni kaitham village committee, jeta chini borok mamang, chini supporter borokno Gondasora ri rikha. Abo ba system khlaiya. Chwng Kulai bazaro aphro Sudip Rai Barman tongo, Baju Bon tongo, taibo baksa tongo. Chini pokhe ang thangwi sakha. Kuldeep Singh, abo Delimitation Commission ni chairman, Kulai bazaro chwngbo sakha. Mister Chairman, systematic je ongmani obo tei ongliya ongkhlai, obo beju ongo. Bahai tei Ambasa constituency, assembly constituency no Kamalpur je alada sub division tongmani oroni kaitham 95% oro non tribal ni voter. Abono dai rikha borok Ambasa o. Ambasa jeta 98% voters tribal, abono ayang Gondasora o dakha borok. Abo khub chaya wngkha. Abono delimitation o state government o chwng tongnani nango. Chini sathai aro hapnai nango. Aboni bagwi tabuk chwng sabo, chwng asa khlaio, jonosadharon chini o manwi no buchiwi tabuk tai 9-10 mas tongkho tai bangya. 9-10 mas bo bwswk ba o to khana khana wng tei tei no wngwi thangnai. Aro o chwng assembly o, state assembly o chwng chini bo sathai, achukthai, tongthai aro nangse nango. Aboni bagwi no chwng abo ma sao. Khe tini protek borok, bura buri wngthung, chwrai wngthung, kwbangma kok khnaya tongo, khnaya kho tongo, baksa kwbangma khnawi chwng onek senior age wngwi phaikha. Hai phano chwng khlai tongkho. Onek borok chwng kok samani kwtal kwtal wngjago. Baksa bo samani simi se kwtal, bo samani simi se kaham wngjago. Jotono kaham. Kintu chwng kok baksa wngwi sanai nango, khlainai nangnai. Oboni bagwi bo tabuk bo chwng tongkho, ebong chwng chini bwkhao kunu durbolota kwrwi kho. Chwng tamo andolon khaiya ba, onek ha kiphilnani wngthung, abo bo chwng mankha, tini abo tai continue khlaiya. Chini borok abo buchikha je District Council, TTAADC o Sixth Schedule o, tabuk borok Village Council election khlaiya. Aboni bagwino miya chwng sob jagao chwng deputation rio. Taising chini man gwnang ADC ni chairman sao je governor hamya chini bubagrano khobor rikha chini 4ta o appointment tongmani. Bo lummani lummang tongo, hospital o kwbangma tongo. Bo Rajyapal wngwi oro srapsa samai tangwi bo bini state o thangwi tongkha. Onek din rok phaiya bo. Kintu chwng bo keu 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 khlai hwnkhe bo ma phaiwi chwng bo tini malainai wngkha, tamo wngwi bo tabok pwtap hospital o kwlaikha. Borokni jibon bai bophuru tamo wng siya. Tini jotono regard khlaino ang sanani muchungo. Bishes khlai chini next generation tabok je sikha phainai rok. Nrao chini total changes chwng nango chini tongmung chamung no. Chini kwbangma borok tabok lama chaya tei thango. Buma bupha bai kwthaya. Bibhinno borokni jur jobosti dabi tongo. Chini ayang bai tongo. Buphano tanwi, tanwi butharo. O bwsa ta tandi tandan ang thuya khoble. Thuya sak bono prai bwswk tukra tukra khlai bini buphano tano. Ahai bo tongo chini chwrai rok. Bupha saka, "O bwsa, o bwsa, ta tandi. Ang thuya kho thang hamnai, ani yak le kwrwi kha, yakung bo kwrwi kha. Hai phano ang thwiya kho ble. Tamo bini onnai. Bwsa yang chuwak arak nungo. Obo tei rok tabuk chini society o abo tongmani bai no khub bwkha chinta. Aboni bagwi kaisa example sanani muchungo. Ang jaga jaga miya bo Dholai sakha. Khoroktham army pension, pension ya, chuti phaiwi borok Jampui hill o, kuno ekta hill, Jampui 10 khan village o kuno ekta jaga o borok picnic thangkha. Drum kupulung chuwak tangkha. Bahan tahan soto khlaijak tangkha. Aro thangwi picnic chapai tamo khlaikha. Borok phirok kha, khoroksa khe kwbang phekjagwi tongkha. Tongkhe bo phaitwi phaitwi kisa lama ganda o hapengo. Aro sipeng tipeng tongkho, khul bo tongkho, khuk ba morsorok khlaio, morsorok bo tongkho, tha bo tongo. Tongkhe gong tamo khlaikha, aro thangwi tharok chogwi bo chai tongkha. Hwnkhe o kwtham bisingo khoroknwi le kisa control o tongkha, chuwak nung phano. Barrel bai se chuwak tango hwnkhe ba. Khoroksa le khe bangma phekjagwi gong kaisa tha chai tongmani no nugwi tongkha. O gong kaham khai mui tongdi do. O gong tamo khlaikha chai tongmani, o khoroktham bisingo khoroksa bono nugwi, "Abasa baba ani kombol wngwi tongkha bo. Ani kombol se ble," hinwi thangwi kwbagwi tongkha gongno, bolong gongno. Hwnkhe o gong bo yang tamo tamo chao bono sa hai ya kolok kolok ble bo bini ya sukua hai rong kha bono bo. Hwnkhe bo bo chuwak phegong phano sajak kha, thwi rok phegong khe sajak kha ble bo bo. Are, are, sao, sao, o parok, o parok. Ano chubari di, ano chubari di, hinwi. Bini kiching kwnwi, yar kwnwi sako. O yar, abo ba kombol wngya ble, abo gong se. Phiyok di, phiyok di, nini yak bai kombol hinwi bono kwbangwi romani, phiyok ridi. Hwnkhe bo bo, abo kisisa phekmani bo kisa hamkhana, bo phiyogwi rikha. Kintu bono tai yakai riya. Kisa kha, "O yarok, ang le phiyok rikha, a gong ano phiyok riya," wngwi tongkha ble bo. Abo tamo ang sanani muchungmani. Nwng chuwak, arak, drugs, ganja, tanja kwbangma chini bebsa banijyo khlainai rok tongo. Abono khub kaham bebsa khlaio boi rang kwbangmano. Kintu nwng ang abo rwngya khlai. O gongno nwng kombol hinwi rommani. Nwng phiyok phano o drugs manwi nwngno phiyokya. Nwngno romoino tongnai bo. Boni bagwi tabuk chini sikla bodol rokno koinani muchungo. Norokni khorang tamo tabuk? Songothonik tamo norok khlaiwi chini Tipra Mothano norok chubari mannai? Chini bibinno seminar nango. Seminar chwng organize ma khlainai. Aro chini scholar rok phainai, lekha pora nini bibinno study khlainai rok bo chwng ma ringnai. Obo tei rok chwng salainai nango. Chini samung, chini society no, chini somaj no kuchugo tangnani chwng nango. Chini layer, chini somaj ni layer, o twi layer kwrwng khe twi maya ble. Kahai twi no chini Tiprasa rokni layer. Aro raja, oro raja chanai rok, gonotontro ni raja chanai rok, borok rokni layer ni tola se chini layer wngkhe ba. Aroni chwng ragoi aroni ongkhorwi chwng chini nijoswo Tiprasani layer ma tongnai nango. Bini tongmung chamung, aboni bini layer tola se nwngbo layer khlai wngkhe ba bahai wngnai babo. Boni bagwi chini crusade, chini ha, chini jatini bagwi chwng ma khlaio. Je phaidi, nwng tini rajnoitik simi khlai khlai, nini rajnoitik ni kuno achievement tamo nwng buchiya wngnai. Nini bisingtwi nini jati bai rok bai nwng kwthalai di, phailai di ekloge, salai di kaham, Nini somaj no, nini next generation no nwng bahai bono songsodhon khlainai, bahai bono tisanai. Boni bai nwng jodi hamya, tini CPM khlainai rok, tei bibhinno national party khlainai rok, borok bai kwlwkjagwi je tongnai rok, borok phainani muchung phano phai maya wngwi tongkha. Sokharu, o manwi kosok rok chanai sokharu bo hai ble. Manwi kosok tuyo, tuyo nukhung le thangwi hai bawi yaskuk bai hai romo. U sokharu bo, tokleng rok bo. Barao cha paiwi tai bil maya yasku bai bisingo habwi kachajagwi tongo borok. Jokhon watwi phaio, o twi bo thang thangwi, twi bai, sokharu rok bai, twio thangtwi thangtwi, yang tolao, obo tamo hinmani crocodile, kumir, kumir bono khap, khap, khap chao. Nwng ang bo jatiyo party nwng khlaidi. Chini Maharaj bo president wngjak bwle AICC Tripura o. Thut, bo tei tamo ani muchungma tei khlaimaya, ani jatini kok bo saimaya. Thut, hinwi khibi rikha bwle bo bo. Hwnkhe nwng bo nini jatini bagwi hamya, nini mothani bagwi hamya, nini para o nwng je khulummani, je manwino nwng khulumwi kubui phumani, aboni pokhe bo nwng sawal rimaya. Obo wngkha tut hinwi bono chwng khibnai nango. Kintu nwng bar bar aro kwchajagwi tongkhai, nwng bo miya khibi. Nwng kwthwi kwthwi wngnai. Gong bo bo yakai rimai hai bo. Bono yakai rikha. O yarok ang yakai rikha. A gong sano yakai riya. Wngwi tongkha bwle bo. Abo kuno swnamwi kok ya. Ghotona bo tongo. U sokharu rok bo twio. Jokhon watwi achomsa phaio bolongo, twi torwi abo goirogwi goirogwi ulo kumirni bohok bisingo grik ma hablai borok. Oboni bagwino tini abo ang samani, ang je example rimani abo ghotona. Chwng Tiprasano haino ma khlaio. Hai khlai khlai juda juda o. Tabuk tamo bagwi village council election khlai, Sixth Schedule tamo ba? Rashtrapati, Bharatni Rashtrapati, Prime Minister wngthung, state ni Governor wngthung, Chief Minister wngthung, joto elected member rok Bharat Songbidan ni raida twi borok samai tangnai nango. Tini Rajyapal oro phaikha Bharat Songbidan ni ain twi Bharat Songbidan tongwino bo kuno din Rajyapal chai maya, kintu Bharat Songbidan tongwino bo tini Rajyapal ma chao. Same constitution, o constitution ni raida twino Sixth Schedule provision no village council election ma wngnai nango. Jeta Mizoram o kwrwngtham, Meghalaya bo kwrwngtham, Assam o bo kwrwngtham election ma wngo. Sixth Schedule ni provision no ebong bo district council rok no election ma khlaio. Abo rajya sarkar khlaiya. Chini oro wngkhlai, borokni jatiyo dol rok, borokni jati bai, borokni kok bai, borokni dhormo bai, borokni tamo tongmung pangmung bai, belai borokni bisingo hapkha chwng. Oboni bagwi chini odhikar no khlaiya tongphano mungsa borok kriya chwngno. Abo chaya ble. Chwngbo lorai khlai mano, chwngbo bibhinno kousol khlai man ble. Detach borokni loge tongmani ongkhor di ta narok bo. Ongkhorwi phaidi chini Maharaj ni netritwo tabuk je chwng Greater Tripura Land. Tamo wngnai wngya, tamo wngya, onek borok proshno khlaio. Nwng je CPM khlaio, onek borok proshno khlaio. Nwng mamai tei nwng bo uttor rio. Congress khlainai rok bo, BJP khlainai rok bo, tabuk Trinamool khlainai rok bo wngthung. Borok borok hwnkhe borokni mwkhang solnai rok bai kaham khlai phan sotonwi borokni mwkhang solya rokno bandewi chwngno chini vote nawi par wngnai, nwng bo khoroksa khoroknwi le wngnai, kintu asol khobordari bo borokno ma khlainai. Abo nwng ang si ble bo, sitotwi chwng o gongno nwng kombol hinkhlai ba bo nwngno yakariya wngkha. Tini nwng yakari maya, Ei, abo bo khlai khlai rang manglak nwng, pension manglak. Ai twi rwng khlai bo kwrwi tongkha chwng. Boni bagwi no rajnoitik bibhinno dol ang kwbang saliya, jeta chini somajni chwng deramani lama kwrwi tongmani abo ma sao. Kok kwtharo chwng nugo, khoroksa Kaitorni borok sao, "I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith." Ang je jibono khlaimani, ani sima twino ang juddo khlaikha, ang lorai khlaikha. Ani khlaithai, ani boyoso ang khlai paikha. Biswasto tei ang khlai paikha. A kok nwng ang sanani mannai de? I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. Nwng biswasto bwkha tongmani, abo nwng proyog de khlai mankha? Abo kuno phola bwkhak ma tangmani hai kok ya. Abo jotono chini borok human beings chini bisingo soito manwi tongnai nango. Soito tongkhlai boi hai tei hawa hawa wngya phano nini successful nini kun bwthai le nwng nuknai. Nwng thwiya sanino nini andolon ni manwi nwng mannai. Ang abono asa khlaijak bo Tipra Motha chini Maharaj bini bupha bai bo ang samung tangkha, jokhon bo MP bacha phuru chini Ambassa yang joto elaka o ano bwrang daityo rio, aphuru bini pokhe samung tango, tini bini bwsa phaio, bini bagwi bo chwng samung tango ekloge, ebong joto borok narokni uansukmungno kwkrwk kwchwngma khlainai nangnai. Ongya khlai Tripura ha chini hani bagwi Tipraland wngthung, Greater Tipraland wngthung, nini je vision tongmani abo nwng apply khlai mai wngnai, abo applicable bo phurungnai, nini ostitto, nini tongmani jaga nwng sinai nangnai, nwng boro tong, nini tongmung chaya, ani tongmung chaya, je khlainani ang khlainani nangya abo khlai tong khlaiba ang kwlwknai no. Jotono tai bisa kha kaham rio, hambai rio, aswkno sawi ani kok paikha. Tipra Motha long live. Puilano ang sanani muchungo, tini o luku kuthum pandao chairman ebong party president ni bwskango sang kok sanani kok tongmani, kintu bubagra ano ringwi sao, ani pore bubagra kok sanai. Bini bagwi ang chini party leaders rok thani nakar sano. It is the order from Bubagra, so I am going accordingly. Tei kaisa kok wngkha ang tini norokno nugwi oro kok thaisa uansukma tongkha hai se. Tini phungo ang akran bai mai chai phaio hai se. Akran bai mai chamani khub moja, kintu akran wngnani khub kosto hai se. Amswkhe satungo norok phranjakha tini. Cherai khoroksano thasingo buma bambwi nokhor thangma nugo hai se. Tarpore bo chini takhuk tei bukhuk songrok oroni kutulyakho boktwita khwnanani bagwi hai se. Tini ang kok lok rilgak hai phano. Chwng sanani muchungo Tripura o tabuk chwng jebabe thansani message no twiwi agogwi tongo, omono kebengnani bagwi kwbangma shokti tabuk bwchajak hai. Chwng khwnao, chwngno kebengnairok chini andolon miya je thangmani andolonno nugwi borokbo sao tabuk Tiprasarokni hamkraini bagwi tabuk TTC se risinai Tripura o hai. Ebong a TTC tamo? Tipra Territorial Council. Chwng tini jara oro phainairok, chwng bujina nangnai takhukrok, Tipra Territorial Council bai TTAADC abo pherlaiya. Abo wngkha Rabindra Debbarma Junior no Amitabh Bachchan bumung pharmani se hai se. Rabindra Debbarma Junior no Amitabh Bachchan bumung phal hwnwi kibo. China ta manwi mwsai mannai diba nai naiya bono hai se. Bo manya hai se. Chwng abo nangjakya. Chwng chini ari rong sanan muchungo. Chwng emon TTC naio. Total Tiprasa control tongnan jat TTC se chwng naio. Abono Greater Tipraland. Chwng aboni kome chwng thangmaya. Chwng nukha, tabuk khe kwbangma bodol, chwng buphuru bhul khaina abo nasingwi tongo. Deragra thung Tipra Motharok, a jora chwng tawaisa khomotai phirok phainai. Ang amtwi party no sanan muchungo. Nukha ble nongno 25 bochor, nukha ble nongni 35 bochorni sason. Chwng tini Tipra Motha haphango achukmani pore tamo khaikha hinwi jara proshno khairok chwng sanan muchungo. Puilano ADC sudu 100% Tiprasarok bagwi wngnai, keboni bagwi ya abo hai se. Ekta recruitment rules snam klangliya borok. Tini hajar hajar chini chakri mannani jubok jubotirok bagwi recruitment rules snam klangliya borok. Chwng 3 din ageno order rwkha. ADC haphang Tipra Motha achukjak tini. ADC o chini Tiprasarok 85% tongo ebong 85% chakri Tiprasani bagwi mangnai, baki se buini bagwi wngnan hwnkhe wngnai. Tini kok kwrwng rok chwngno sao, o Animesh song naikhe de 85% Tiprasa chakri manwi manba. Chwng uansukna kwrwng borok, chwng kaham sio 85% chini borok chakri manwi man. Borok phunugo chwngno Supreme Court ba sable 50% ni kwbang khai abo tei research khai maya. Are duro buka hinwi saka ang hai. 50% reserve khaimon khe reserve khaikha ta 50%. Ar tei 50% to khe chini buddhi phwnangnai ta. Kokborok maya khai, Darlong kok maya khai, Chakma kok maya khai, 19 hodani language maya khai, tei 50% to bo bui kebo chakri maya kwchajak khai. Paikha, chini recruitment rules chwng swnamnai, 50% khe Tiprasani bagwi reserve, tei 50% to bo 19 hodani jekuno kok manna nangnai. Nwng bai khe ana sisingo phai happainai, happai se tabuk hai. Abo wngkha buddhi. Ar jara 25 bochor, 35 bochor khomotao achugwi ekjon police langna kok sarakya. Chwng tini khaklap phiyogwi sao, 1200 jon police niyok wngnai wngnai hai se chwng yakarya. Tarpore proshno khaio, Bubagra tam khai mankha? Bubagra tam khaikha saide man? ADC haphango achugwino Madhab Bario jara guli chanai rokno pas family o pas jonno chakri riwi Bubagrano proman khaikha, chwng Tiprasani logi tongo. Tarpore bo swng tongo chwngno kok. Bini bagwi ang jubok rok sanan muchungo. Chini onek jubok tongo, chini khoroksa jubok tini oro boktwita ri phaikha. Emon babe boktwita rikha, last fight khima loge loge current kurun paidi se achai. Waisa ba last fight ri current pai thangai. Tamung ga tamung han khus khailai ma. Ayango current tar se khamwi waisa ba yang power se phaili ai se. A jubok neta rok sanan muchungo, norok phun tanjak bahan nukha ble oro Borkathal bazaro phun tang khai nai di. Themrang phun masa musu tongo abo. Phun tanwi paimani pore bo themrang phun tongo nok nai nai di. Abo biya, o biya bahan bwsak bai tan twlangma pore bo bahan se phor, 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 phor wng tongo hai se. Chini jubok rok bo hai mangnai. Chini jubok rok bo hai mangnai. Chwng kebono kirinan kwrwi. Jonosongkha jeswk bangthung, Tripura chini ha, mo chini ha, chini thani ma tongnai. Chwng nangkhai Delhi porjonto thangwi dhorna riwi chini dabino chwng adai khai tongnai chini Bubagra netritwe chwng yakarya. Norok nukkhwna, Delhi onek borok thangkha. Bubagra ne kiya kiya abo se proshno khai ble, sabo proshno khai. Bubagra ko koi question kiya hai, bolta hai, Bubagra tam khaikha. Ni swngkha hai se. Bubagra tam khaikha. Bubagra emon ekta buma twlangwi Delhi o khiklaikha Narendra Modi nok gana o. Tini sara Bharatborsho ni borok sio Tripura o Greater Tipraland nangsinai, Greater Tipraland sara tei oro Tiprasa rok mani nan kok kwrwi. Bini bagwi Bubagra sao, 1 bochor norok nasingwi tongdi, 1 bochor norok sino logi didi, abo tam kok bai chai. Singho to guri tongo tak bo hai chai. Chwng khnao chin leader rokno, mo Borkathal amchaini chin leader rokno bo phatar saro rang luk phunugwi tlangwi tabuk logi logi pakogwi tono hai chai. Bubagra thaching sao, party se nikal do. Chwng chonglaikha, ऐसा आदमी को निकाल के फायदा क्या होगा? जो खुद निकाल जाता है, उसको क्या निकालना है? Bubagra bo saka thing tongo hai se. Mo kok muitu tlang thangne, je Tripura o TTAADC ekdin Greater Tipraland nai tini no chini office o chwng map swnamna bagwi Delhi ni borok tuwi colorful Tripura tribal area ni bagwi district council ni prothom map chwng toiri khainai. Ebong ang saka, Bubagra only send those experts, chini ha tola o tamo resources tong, tamo chini oro thok tong, koila tong, chwng tikhlai chin borok bagwi chwng abo bebohar khainai. A borok sinan banta. 35 bochor sason khaiman pore bo nini ADC ni boundary biyang hin swngjak se abo map bisingo tongo. Bosiji sigra map o tongo. Map nai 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 male emon 100ta village tongo. Panchayat buto bo vote riwo, village committee o bo vote riwo. Tini meeting o ano swngo, aborok ba general bo tongo, ADC bo tongo. Aro wanjwi officer rok achukjak ang sakai, besi barabari koira kotha koyo na, Tiprasa jekhane ache eta sob ADC te phala un sakaite. Etai ain hoibo. Bo sao sir eibhabe to map nai, map na thakle 12 jon lok pathai do map banai ano un sakaite. Lok jaibo map korbo. Sir taka lagbo taka ami dimu un sakaite. ADC je rinai. Chwng bai da thokok lainai, a din thangkha takhukrok. Radha Charan Babu song amalo twi kokya, pipe habya, pathor tongan bagwi chwng phai chwngkha tak bini deep tubewell kai khai sao, pathor ache, German theke aina pathor katon sao. German twi pathor, a machine boro koi nai amare dekhao. Google-e type koro ki machine lage tomar. Yak kwlwi ahain twi phai bai bai khai. Bo chwngno thokok nai, sao sir rasta nai. Oi hapai Riyang parate to cement jai na. Kade kuire cement niya banai twi bo sir kemne jaibo. Rajbari kemne banai sa age rasta nai. Ha? Koi theke sikhao? Thokoknani kuno jaga kwrwi kha. Aboni bumung Tipra Motha. Tarpore bo nogo aswk swng tongo. Bubagra phaimani ulo tam khlaikha. Chwng tini yapri sewi tongo. Ang taoisa sao. Are nini ADC o tam khlaikha borok swngo. Bubagra ko main bolna chahta hu, Bubagra, wahi log paisa nahi deta. Borok rang riya chwngno rang kasui tongo. Abar a borok phai mai ko boktwita ri sao. Tam khai mankha Tipra Motha. Are abo ba bwsano nogo, ani bwsano nogo fridge tala riwi thangwi bazar berai phai ani kiching maren twi sao an bwsale belai kha kaham. Fridge ni chocolate tol sapan tikhlai chaliya. Are musuk nwng se tala ri klang labo. Tala khulok jang bo bwsa khamung ta. Ha? Nwng se rang riya, abo nwng swngo hai se. Kintu a khela te bisi choli liya. Tini jaga bwsai nai khai. Khali tabuk twi February o hwnkhe no. Daro bisaka Bubagran baira sakhe so. Bubagran buma phate mang phate mang. Mo boktwita nai rong kebo mokol pekhlaijak, kebo yak arejak, kebo tonglak Tipra Mothan phainai hai se. Tipra Motha sara kuno goti kwrwi hai se. Tarpore bo tamo, tarpore bo sao, Tipra Motha le 20tao sa paye na. office da swnamnai? Hisab khaidi, hisab, hisab, hisab rwngya borok hai se. Ang tabuk Surma Bidhan Sabha kendro ni kok sai khna rwni. Abo SC reserve seat. Tini phungo ang borok ang than phaijak. Surma Bidhan Sabha kendro 46,000 voter. Chini borok tongo 13,000. Ar sudu Munda, Jora, Pochima rok 9,000 tongo, 22,000. Thuruk rok tongo 6,000, 28,000. Muglisa rok tei onyanyo mili nagi tei 1,000 tongo, 30,000 ba chwng paikha ble. Tei 16,000 no chwng 30,000 ek wngkhe pailiya da? Abu Khayer khai, Abu Khayer karke koi aadmi aaya tha idhar aaj? Chwng taklai nainai. Tipra, Muslim, Mugli ar Pochima rok miliwi taklai vote bwsa khe 35 ta seat chwng eka Tipra Mothano taklai capture khainai chwng. Tarpore khna de abon pore ni kok hai se. O age Amitabh Bachchan sama hai, "Aage ki baat suno," age ni kok khna de hai se. Aage ki baat omono, je 35 ta ason twi Tipra Motha nangkhai eka bwsai jedin phayano, prothom odhibeshono Greater Tipraland khaisidi hinwi Bidhan Sabha bill pass khaiwi Tipra Mothani CM Delhi pathok rok chini wng paikha Tipra Mothani Greater Tipraland. Paikha. Tarpore bo sab alliance wngdi sab bai. Nono kahunai bai de alliance wngnai. Alliance আমরা বলছি, আমরা আগেও বলেছি, alliance a bodol bai nwng mano. যারা আমাদের তিপ্রা মথার দাবি গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডকে মেনে নেবে, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডকে মানবে না, কোনো অ্যালায়েন্স হবে না। আর গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডকে মানবে, অবশ্যই বন্ধুত্বতা হবে। Chwng to buini birudde ya. Amader itihas ache. Wansano jaga rinai chwng, Thurukno jaga rinai chwng, Muglino jaga rinai chwng. Chwng jaga rinai se, chwng fight khainai ya, kebono norwi rohornai borok ya. Bini bagwi chwng sao, amader Greater Tipraland hole aro Pochima rok vote bwchanani provision tongnai. Tini Darlong theke arombo khe Ranglong 19 hodani protekta jati chin vote bwchanani chwng abo songsthan aro narwknai. Chakma vote bwchai mannai, Ranglong vote bwchai mannai. Aboni bagwi se chwng Greater Tipraland sano. Ar Chakma rokno tini kwbangma bodol thwng tongo, norokbo Bangladesh ni phaio, chwngbo Bangladesh ni phaio. আরে চাকমাদের আমরা বলছি, চাকমা আগেও ছিল, এখনো আছে, পরবর্তী সময় থাকবে। চাকমা আমাদের ভাই, আমরাও চাকমাদের ভাই। Kintu a phatar sarok bai tongwi le Chakma chini bhai wng suk manya. Bini bagwi chwng borokno bo sanan muchungo, Greater Tipraland ni fight o chwng Tipra rok ek wngwi se fight khlaiwi chwng Greater Tipraland ma tubnai. Baksa swngo, sara bole buphuru phaino ba hinwi. Tini YouTube naikhe di se nai hai se. Nong Tipraland le buphuru phainai ba. Abo ani yongni nogo khatijak de ba. Je ang saiman khwnang twi ri phainani. Abo agi buino samarok khwna kahai se. Naina ba te 5 mas pore khai Tipraland chwng manna seng tongo hinwi. Masa musu Songkhola bazar se kaphi rega borok kwbangma tongo hai se. Chwng a bodol ya. Chwng omo sanan muchung chini fight choli tong. This is the last fight. Mo last fight. Bichar tokhono wngnai. Chwng jotto Tiprasa thansa khlaiwi mo National Party rokno chini a khwio jokhon kwchar khwi bo kom manwi ya ble. Mayung kotor kotor se maut chikon sabai se boit boit ut ut hwnwi toni mano hai. Chwng mayung maut se mangnai takhuk rok. A jeswk kotor nini National Party phaitong, rang ri twi phaitong, chwng mayung maut twi borno control khaiwi Greater Tipraland chwng tikhlai tubnai. A maut boro aswk tong nok sai man, a maut i ko ara aswk jag hai je. Abono mayung maut hai je. Mono control khainai. Chwng khai maut ni logi tongnai rok se, bwkhwi tubdi hwnkhe bwkhwi rinai rok. Ha? Ayang twi thangwi wasur khiklai di hwnkhe wasur khiklainai rok se. Maut khe oro sa aswk jag hai. Mo maut no, mo maut ni shokti no chwng puitu ma chanai. Bini bagwi chwng sanan muchungo. Bubagra se mo party ni chief. Bubagra ni kok bai se mo bodol cholinai. Onek borok to. Ano sana Animesh nono khe hamjakya. Nini belai mwkhang phuli thangkha. Ang achai phuru te phulijak wngla hai se. Tabuk kom se wngkha hai se. Jatini kok sai. Waisa YouTube o ani mwkhang nugwi ang se kirikha hai se. Ba, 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 abo kom khai torkha. Bubagrano, bubagrano WhatsApp o ri romano bubagra sa. How funny it is. Bwswk mwnwi kothok chini borok rok. Ang bua rok bo kwskiri khamla photo rijago. Sida bua kongnwi kwcharo kongsa katjak khe rikhabla bro. A kwrwng rokno 10,000 taka puroskar tlang phaidi ma tabo phaiya khlai se. Ha? Abo kom khaini ba bubagra sa waisa longi kan rwo, samno ba pal rwo. Kom khe rwo. Sanan muchungo sakai dukhoni kok rok omo chini mwnwi kothok kok wngwi thango. Tini Rangkhol sahib je samani chini party president abo kom khe mwnwi liya ang bo hai se. Gong bai bo romjak kha. Bo khai yakar rohorkha bo gong se yakar ya abo kom khe saka bo. Buji di abo na hai se. O gong sudu drugs ya. Phatar sarok bo gong no chin bagwi. Chwng khai jeng bai Tipraland san tongo nok bai tongliya hai se. Chwng norok onek satok pitok khaijak kha. Aborok khe chwngno yakarna se nailiya. Karon o gong sio mo muisumo Tipra rok kwrwi khai chwng oro thang maya. Karon ang Bangladesh ni khosai sengari gwnang daily achai tongo. Tini bo ang sadi nimontron tong Kailaibari o hai se. Aborok le taklai kaijak khai tei 2 bosor poro thang bwsa achainai. Ke chimba jonosongkha bariya ble. Borong bo simna tei waisa bo thangkai motorjak ailam hingke sa achai o hai se. Aya to ba ar chini khai bwsa achai se bari na khe chwngba bari liya. Chwng jodi borok bai kak thangkai, wansa bai wansa no jinga thaisani bagwi nanglainai hai se, ta ama ar hwn tanglainai hai se. Aboni bagwi chwngno yakarna naiya. Phiya ba chwng tei maliya borok bai. Chwng chini imang Greater Tipraland mono chwng success khaina hwnkhe kebo gono mukti, kebo jono mukti, kebo omok mukti hinyai ekmatro ektano muktini lama abo wngkha Tipra Motha led by our Bubagra party o se chwng ma phainai, aboni bisingtwi se chwng chini dabi ma tikhlainai. Ang tei kwbang kok saliya, Bubagra bo kok ma sanai. Chwng 11 mas pore chini halok paltoknai, mwswk kok sawino. Bwrwi rok onek mwnwi mwnwi kha, nong nang tei mwnwi riliya, tei ekdin mwnwi rin tei bai. Nono belai belai hambai, jotono hambai yapharwi, chobani bagwi kha kwrak khe tongjabai di, aswk kok narwgwi ang ani kokno oro mwthak sini. Tipra Motha ayuk lokthung, Tipra dopha ayuk lokthung, chini Bubagra kolok ayuk wngwi tongthung. Hambai. वो अपना वो अगरतला से मीडिया है ना यहाँ में, है ना आप लोग? थोड़ा आके देखो अपना Bukung Bara Tiprasa को, कितना लोग आ रहा है। आइए, आइए, थोड़ा सा एक फोटो ले लो। बरकथाल में अगरतला से मीडिया कम आता है, आप लोग एक फोटो ले लो। हमेशा कंप्लेन मिलता है कि बुबागरा निमंत्रण नहीं देता है। देख लो। भाई, भाई, सब आ जाओ, सब आ जाओ। Ang puilano norokno khulumma swkang yapharo, khulumkha. माननीय तिपरा मोथा प्रेसिडेंट विजय कुमार रांखल, चेयरमैन टीटीएडीसी जगदीश देबबर्मा, डिप्टी सीएम अनिमेश देबबर्मा, हम लोग का बुरुई बदल से हमारा सब बुमा बुरुई बदल का सपना, प्रीतिलता, मणिहार, बहुत लोग यहाँ में है। वहाँ में रविंद्र देबबर्मा जूनियर, ऋषिकेतु, रंजीत देबबर्मा, गुरुपद देबबर्मा, और किसको हमने भूला, किसी को भूला हमने यहाँ में? Block president, district president Tony Debbarma, सबको बुबागरा सबसे पहले बोलना चाहता है, I love all of you all. I love all of you all. आज बरकथाल में, यहाँ में सम्मेलन में बुबागरा कुछ चीज बोलने आया है और आप लोग जो बुबागरा बोलेगा आज, थोड़ा सा ध्यान से सुनो। ये जो बुबागरा आज बोलने वाला है, आपके दिल के अंदर रहना चाहिए। थोड़ा सा ध्यान से सुनो। सबसे पहले मुझे कुछ खबर मिला है कि इस एरिया में तिपरा मोथा के नाम में अगर कोई लोग कॉन्ट्रैक्टरगिरी कर रहा है, तिपरा मोथा के नाम में अगर कोई लोग ओएनजीसी को और अपना तिपरासा को अलग करके काम कर रहा है, अगर कोई बिजनेस कर रहा है तिपरा मोथा के नाम में, हमने ये भी सुना है कि कोई लोग आज इस प्रोग्राम में नहीं आकर बीजेपी का संग बात कर रहा है। बुबागरा सब तिपरासा के सामने एक बात क्लियरली बोलना चाहता है, जिसको बिजनेस करना है, कॉन्ट्रैक्टरगिरी करना है, दलाली करना है, वो गेट बाहर है। आप लोग पार्टी छोड़ के चला जाओ। बुबागरा को ऐसा लोग से कुछ लेना देना नहीं है। ये दलाली तिपरा मोथा में नहीं रहेगा। बुबागरा ने अपना खून दिया है, पसीना दिया है। हम अपना तिपरासा को धोखा नहीं दे सकता है। अगर आपको बिजनेस करना है, अगर आपको क्लब चलाकर बिजनेस करना है, तो तिपरा मोथा में आपका जगह नहीं है। आप जाकर बीजेपी में बैठ जाओ, सीपीएम में बैठ जाओ। तिपरा मोथा में बुबागरा आपको रहने नहीं देगा। बुबागरा का एक बहुत क्लियर मैसेज है यहां में सबको, ये पार्टी में अगर किसी ने पोस्ट के लिए फाइट किया, पद के लिए फाइट किया, कॉन्ट्रैक्टरगिरी के लिए फाइट किया, तो आप अलग होके काम करो। तिपरा मोथा में आपको अगर फाइट करना है तो बुकुंगबारा के लिए फाइट करना है, ग्रेटर तिपरालैंड के लिए फाइट करना है आपको। ये मेरा क्लियर वार्निंग है कि अगर किसी ने हमारा नाम बेचने का कोशिश किया तो आप जाकर दूसरे पार्टी में बैठो, आप लोग नहीं जीतेगा, क्योंकि बुकुंगबारा तिपरासा दोफा बुबागरा के साथ है, अपना हा के साथ है हम लोग। कुछ लीडर लोग, बहुत कुछ लीडर लोग सिर्फ अपना बारे सोचता है। कोई एमएलए बनने के लिए सोचता है, कोई ब्लॉक प्रेसिडेंट बनने के लिए सोचता है, कोई पद चाहता है, कोई जनरल सेक्रेटरी बनने के लिए चाहता है। 70 साल से बहुत ब्लॉक प्रेसिडेंट मिला है, 70 साल में बहुत एमएलए मिला है, 70 साल में बहुत president, general secretary हमारा तिपरासा बना है, मंत्री भी बना है, लेकिन तिपरासा को क्या मिला है? कुछ नहीं मिला है। आज एक मौका है हमारे पास कि अगर हमने थानसा रखा, अगर हमने अपना बारे नहीं सोचा, अगर हमने लाल बत्ती के बारे नहीं सोचा, अगर पोस्ट के बारे नहीं सोचा, सिर्फ दोफा के बारे सोचा, अगर एक साल तक हमने अपना स्वार्थ को पीछे रखा और दोफा और तिपरासा के बारे पहले बार सोचा, तो हमको कुछ मिल सकता है government of India से। इसके लिए बुबागरा थानसा चाहता है। बहुत लोग हमारा थानसा को तोड़ने का कोशिश करता है। कोई जमतिया, देबबर्मा, रांखल, रियांग, काइपेंग, रुपिनी, मलसम, त्रिपुरा, ये करके हमारा थानसा को तोड़ता है। कोई लोग बीजेपी, मोथा, आईपीएफटी, सीपीएम, कांग्रेस करके थानसा तोड़ता है। लेकिन आप एक बार अगरतला जाके देख के आओ, आप एक बार बाहर जाके देख के आओ, कोई आपको देवबर्मा नहीं बोलेगा, कोई आपको जमातिया नहीं बोलेगा, कोई आपको काइपेंग या रांगखोल या ब्रू नहीं बोलेगा, सब आपको बुकुंगबारा बोलता है। लेकिन हम लोग बुकुंगबारा लोग को किसी ने, कुछ लीडर ने रंग देकर हमारा थानसा को तोड़ा। थानसा टूटा, देश हारा। थानसा टूटा, हार चला गया। थानसा वापस लाओ, ग्रेटर तिप्रालैंड हम लोग लेके आएगा। बुबागरा नेता नहीं है, हम पॉलिटिक्स नहीं करता है, हम अपना तिपरासा को झूठ नहीं बोल सकता है। इसके लिए बुबागरा ने हमेशा बोला, थानसा। और आसान नहीं है। एडीसी इलेक्शन में हम लोग जीता, लेकिन आज भी आप देख लो, एक साल हो गया है, यूपी में इलेक्शन हो गया है, पंजाब में इलेक्शन हो रहा है, गोवा में हो रहा है, मणिपुर में हो रहा है, अगरतला में म्युनिसिपल इलेक्शन हुआ, अंबासा में हुआ, लेकिन हमारा विलेज काउंसिल में इलेक्शन नहीं। क्यों? बहुत लोग डरता है, क्योंकि अगर इलेक्शन कल हुआ तो तिपरा मोथा अनकॉन्टेस्टेड जीतेगा। इसके लिए इन लोगों को लगता था कि आंचलिक पार्टी कुछ नहीं कर सकता है, आंचलिक पार्टी तो जोट करेगा, आंचलिक पार्टी क्या कर सकता है? कभी बीजेपी के संग अलायंस करेगा, या कांग्रेस के साथ, या तृणमूल के साथ, या सीपीएम के साथ, लेकिन तिपरा मोथा सीपीएम का खिलाफ लड़ा, कांग्रेस का खिलाफ लड़ा, बीजेपी का खिलाफ लड़ा एडीसी में। और पूरा देश ने देखा, पूरा इंडिया ने देखा कि एक छोटा सा आंचलिक पार्टी, जिसमें सिर्फ बुकुंगबारा लोग हैं, तिपरासा लोग हैं, उसने दुनिया का सबसे बड़ा पार्टी बीजेपी को हरा दिया। उसने सीपीएम को हराया, जो 15 साल तक एडीसी में शासन कर रहा था। उसने उस पार्टी को हराया जिसका प्रेसिडेंट बुबागरा, कांग्रेस में जब था मैं, जब बुबागरा को हटाया था, बुबागरा ने बोला था कि आप हमारा दोफा के संग अन्याय कर रहा है, हम कांग्रेस को छोड़ रहा है, लेकिन एक दिन कांग्रेस अपना गलती मानेगा कि बुबागरा को आपने निकाला। जब सीएए एनआरसी हुआ, हमने बोला था कांग्रेस को कि आप गलती कर रहा है, हम तिपरासा ने आपके साथ, हम आपके साथ हैं, आप हमको धोखा दे रहा है। लेकिन आज वही कांग्रेस हारा एडीसी में। अपने ऊपर विश्वास करो, तिपरासा को अपने ऊपर विश्वास करना पड़ेगा। अगर आपका विश्वास है, अपना ऊपर भरोसा है, तो बुबागरा बोल रहा है, हम लोग जीते। लेकिन दो तीन लीडर्स हैं जो तिपरासा का ही दुश्मन। उस दिन मैंने फाउंडेशन डे में एक चीज बोला था। सब लोग बोलता है कि जलियांवाला बाग, पूरा इंडिया में बोलता है, जलियांवाला बाग में अंग्रेज ने हिंदुस्तान के ऊपर गोली मारा। गलत बात। कोई अंग्रेजी ने हिंदुस्तान के ऊपर गोली नहीं मारा जलियांवाला बाग में। ऑर्डर अंग्रेजी ने दिया था, अंग्रेज ने, जनरल डायर ने। गोली तो अपना ही हिंदुस्तान का सिपाही ने हिंदुस्तान के ऊपर मारा था, हिंदुस्तानी के ऊपर। आज जब बहुत लोग बोलता है तिप्रालैंड হবে না, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড হবে না, ऑर्डर किसका है? किसी और का। लेकिन बोलता कौन है? हम लोग का तिपरासा का नेता लोग। क्यों? उनको क्या चाहिए? उनको तिपरालैंड नहीं चाहिए? चाहिए, लेकिन उनको पहले रांग चाहिए, उनको पोस्ट चाहिए, उनको गाड़ी चाहिए, उनको लाल बत्ती चाहिए। अरे, अगर आप अपना दोफा के बारे प्यार नहीं करता है, आपके दोफा के बारे नहीं सोचता है और आप ऑर्डर लेता है जो आपको 70 साल से नीचे रखा है, तो हमारा दोफा का क्या होगा? बोरकठाल में बुबागरा आपको बोलना चाहता है कि यहां में भी दो तीन लीडर ऐसा है, ऐसा लीडर को आप समझाओ, अगर जाति नहीं तो पार्टी करके क्या करेगा आप? जाति के बारे सोचो, नेक्स्ट जनरेशन के बारे, भविष्य के बारे सोचो। अगर भविष्य नहीं होगा तो पार्टी करके क्या करेगा, राजनीति करके क्या करेगा? आज मैं प्रद्युत विक्रम माणिक्य, मुझे बीजेपी ने ऑफर नहीं किया, मुझे कांग्रेस, मैंने कांग्रेस में मैं प्रेसिडेंट था, मैंने पद नहीं छोड़ा। एडीसी में मैं एमडीसी बन के बैठा हूं, मैंने कोई पोस्ट नहीं लिया। क्यों? क्योंकि मुझे अपना तिपरासा के बारे चिंता है। आज मैं कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहा हूं, कॉम्प्रोमाइज नहीं करूंगा, क्योंकि आपका प्यार है, हमारा बुमा का प्यार है, आपका विश्वास है। अगर कॉम्प्रोमाइज करना होता तो गवर्नमेंट का संग बात करके नीरमहल वापस ले लेता, अपना संपत्ति वापस ले लेता, एमपी का पोस्ट ले लेता, लेकिन बुबागरा ने नहीं किया है कॉम्प्रोमाइज, क्योंकि मैं जानता हूं कि ये इस बार अगर हम लोग ने कॉम्प्रोमाइज किया तो हमारा फ्यूचर खत्म है, हमारा भविष्य खत्म है। 2026 में डिलिमिटेशन होगा। इस हा में हम लोग 90% था, 80% हुआ, 70% हुआ, 60% हुआ, आज 30%। और आज फिर से मैंने कॉम्प्रोमाइज किया तो 5 साल, 10 साल के बाद तिपरासा का कुछ भविष्य नहीं रहेगा। इसके लिए मैं फाइट कर रहा हूं। ये फाइट, ये one last fight अपने लिए नहीं है। मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए। मुझे तिपरासा को सम्मान देना है, मुझे तिपरासा को अधिकार देना है। और ये जो नेशनल पार्टी लोग रांग देख के, रांग देख के न्यूज़पेपर में छाप के बोलता है अलायंस होगा, मैं मीडिया के थ्रू बोलना चाहता हूं, आप लोग भी जाके सबको बोलो, हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान में इतना नोट नहीं छपा है जो बुबागरा को खरीद सकता है। आप लोग से मैं दो तीन चीज और बात करना चाहता हूं। बहुत लोग हम लोग का थानसा तोड़ेगा, ये लोग आके बोलेगा आप सीएम बन जाओ, कोई बोलेगा आप एमपी बन जाओ। ये सब लॉलीपॉप है। दशरथ देव भी सीएम था, कुछ किया? हमारा जितेंद्र चौधरी, मैं बहुत आदर करता हूं, वो भी एमपी था, मेरा पिताजी भी था, कुछ कर सका? आज एनसी देबबर्मा रेवेन्यू मिनिस्टर है, लेकिन कुछ कर सक रहा है? नहीं। एक व्यक्ति को, एक आदमी को पद देने से कुछ नहीं मिलेगा। इसके लिए बुबागरा हमेशा बोलता है, ये जो प्रॉब्लम है, ये वांसा तिपरासा का प्रॉब्लम नहीं है, ये प्रॉब्लम दिल्ली ने बनाया। और दिल्ली को ही इसको सुधारना पड़ेगा। इसके लिए बुबागरा बोल रहा है कि अब बात अगरतला में नहीं होगा, ये बात दिल्ली में होगा। यहां में मीडिया है और कुछ कुछ इंटेलेक्चुअल मीडिया भी है, बहुत विद्वान है। हम लोग का बुकुंग बारा से बहुत विद्वान है, हम बुबागरा से भी बहुत ज्यादा समझदार है, एजुकेटेड है, इंटेलेक्चुअल है, अगरतला में बैठकर लिखते रहता है। मैं आपको बोलना चाहता हूं, जब कोरोना हुआ, तिपरा मोथा ने बहुत लोगों को हेल्प किया। मैंने खुद अपने पैसे से बहुत लोगों को हेल्प किया। उसमें मुसलमान था, उसमें बंगाली था, उसमें तिपरासा था, उसमें हिंदू था, उसमें मुसलमान था। हमने कभी जाति धर्म में भेदभाव नहीं किया। जब तिपरा मोथा पावर में आया तो सबने बोला कि एडीसी में वांसा सुरक्षित नहीं है। एक साल होने वाला है, हमारा एडीसी में कोई भी बंगाली के ऊपर अत्याचार या आक्रमण नहीं हुआ। जो भी हो रहा है अगरतला में हो रहा है, जो भी हो रहा है मेलार माठ में हो रहा है, जो भी हो रहा है पानी सागर में हो रहा है, जो भी हो रहा है उदयपुर में हो रहा है, हमारे एडीसी एरिया में कोई भी बंगाली के ऊपर अटैक नहीं हुआ। लेकिन तभी भी मीडिया लिखेगा बुबागरा कम्युनल। जिस परिवार ने जगदीश चंद्र बोस को आदर किया, जिस परिवार ने रविंद्रनाथ टैगोर को महाराजा बीर विक्रम ने सबसे पहले सम्मानित किया भारत भास्कर देकर, आज उसी परिवार का सदस्य के ऊपर कहा जाता है कि बुबागरा कम्युनल है, वांसा के खिलाफ है। मैं मीडिया को बोलना चाहता हूं, आज तक मैंने कुछ बंगाली के खिलाफ नहीं बोला, मुसलमान के खिलाफ नहीं बोला, मैं सबको प्यार करता हूं। लेकिन अगर मैंने अपना बुकुंगबारा तिपरासा का अधिकार के बारे कुछ बोला, तो मैंने किसी और का अधिकार नहीं छीना है। अगर मैंने ग्रेटर तिपरालैंड डिमांड किया है, तो मैंने किसी और का जमीन नहीं छीना है। आज अगर उत्तराखंड को राज्य मिल सकता है, अगर झारखंड को मिल सकता है, तेलंगाना को मिल सकता है, अगर आज दार्जिलिंग डिमांड कर सकता है, अगर नागालैंड डिमांड कर सकता है, मेघालय को मिल सकता है, तो जब तिपरासा डिमांड करता है, तो हमको क्यों देशद्रोही बोला जाता है? हिंदुस्तान का संविधान के अंदर लिखा है कि ये हमारा अधिकार है, हम संविधान के अंदर से ये मांग रहे हैं, लेकिन नहीं, वो ये लोग तो बहुत विद्वान है। कहाँ है ये लोग? कहाँ था ये लोग जब हमारा ब्रू को हटाया गया, डुम्बुर से जमातिया को हटाया गया? कहाँ था ये लोग जब कंचनपुर में हमारा ब्रू को बिना खाना देकर रास्ते में रोक के रखा था? बुबागरा गया, बुबागरा गया। ये लोग जो थानसा तोड़ना चाहता है, रियांग, जमतिया, देवबर्मा, त्रिपुरा में, कहाँ था जब बुबागरा गया? अमित शाह से बात करके आज ब्रू को त्रिपुरा में रखा जा रहा है, कहाँ था? ये लोग जो बोलता है, अपने ही तिपरासा लोग बोलता है, "तिपरालैंड होवे ना।" कहाँ था ये लोग जब कंचनपुर में बोला गया? एक मंच है जो कंचनपुर में बोल रहा था कि प्रद्युत विक्रम माणिक्य को कंचनपुर के अंदर आने नहीं देगा, गला काट देगा। कहाँ था ये तिपरासा लोग? मैं आपको बोल रहा हूं, कंचनपुर कंचन प्रभा देवी के नाम से बना गया है। मैं कंचन प्रभा देवी का नाती हूं। और I am telling you one thing, Kanchanpur में मैं जाकर मैं अपने पॉकेट के पैसे से कंचन प्रभा देवी का मूर्ति बनाकर कंचनपुर के बीच में रखूंगा। ये इमोशन है, ये दिल का बात है। मैं जाऊंगा और अगर कोई मुझे रोक सकता है तो रोक के देखो, कोई मुझे रोक सकता है तो रोक के देखो। हमने इस देश के लिए क्या नहीं किया है? हमारे तिपरासा ने इस देश के लिए क्या नहीं किया? क्या समझता है? आने वाला एडीसी इलेक्शन में, village council election में आप लोग तिपरा मोथा को वोट करेगा कि नहीं करेगा? हाँ कि नहीं? बहुत लोग बोल रहे हैं village council election नहीं होने देगा। एक लीडर ने बोला, ये सच बात है, village council election है तो हम लोग होने नहीं देगा। और village council election अगर हमने किया, पैसा नहीं भेजा, तो तिपरासा लोग तो गरीब है, तिपरासा लोग तो गरीब है, पैसा नहीं मिलेगा तो डर के बीजेपी को वोट कर देगा, क्योंकि रांग नहीं मिलेगा तो तिपरासा लोग तो गरीब है, रांग देके बीजेपी को वोट करेगा। उस लीडर को मैं बोलना चाहता हूं, तिपरासा लोग गरीब हो सकता है, हम लोग भिखारी नहीं है। 10-11 महीने के बाद मैं आपको बोल रहा हूं, अगर थानसा रहा, अगर अपना साथ बुरुई बदल रहा, अगर मेरे साथ बुमा रहा, आपका आशीर्वाद रहा, वाईटीएफ रहा, मोथा रहा, तिपरासा एक रहा, मैं आपको बोल रहा हूं, इतिहास बनाऊंगा, त्रिपुरा में इतिहास बनाऊंगा। लिख के रख देना, नेक्स्ट इलेक्शन में अगर ये लोग ने हमारा डिमांड राइटिंग में नहीं माना या कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन नहीं दिया, बुबागरा बोल रहा है यहां में, जीतेगा तो जीतेगा, हारेगा तो हारेगा। लेकिन one last fight, one last fight तो करके रहूंगा। जिंदगी में, जिंदगी में अपना जमीन के लिए एक ना एक बार तो आपको फाइट करना पड़ेगा। अपना परिवार को बचाने के लिए एक ना एक बार तो फाइट करना पड़ेगा। बहुत लोग बोलता है, ये कैसा राजा है, ये कैसा बुबागरा है, ये तो गांव का बुबागरा है, ये तो जंगल का बुबागरा है। लेकिन ये लोग जो अगरतला में बैठकर हमको बोलता है, ये तो बीर विक्रम का नाती नहीं है, ये किरीट विक्रम का नाती नहीं है, ये तो जंगल में रहता है, पहाड़ में रहता है, ये तो जंगली राजा है। मेरा परिवार, मेरा परिवार पहाड़ में रहता है। आप लोग, आप लोग मेरा परिवार है। और जब आप लोग मुझे प्यार करते हो, जब आप मुझे हिम्मत देते हो, जब आपका थानसा रहता है, तब बुबागरा के ऊपर हौसला रहता है। मैं दिल्ली जाऊंगा और मैं दिल्ली जाकर दोफा के लिए बात करूंगा, अपने बारे बात नहीं करूंगा। यहां में और एक बात, मैंने सुना है कि ओएनजीसी आपके गांव में, घर में जाकर बम ब्लास्ट कर रहा है, डायनामाइट लगा रहा है। जब तक आप लोग का अनुमति नहीं होगा, जब तक तिपरासा अपना कामी में अनुमति नहीं देगा, कोई भी आपका परमिशन का बिना यहां में कुछ नहीं कर सकता है। पहले आप लोग अनुमति दो, पहले ये लोग परमिशन लेगा, उसके बाद काम होगा। आने वाले दिन में ओएनजीसी का लीडर लोग आएगा, ऑफिशियल्स लोग आएगा, मैं सबके सामने उनको बोलूंगा, पहले आप बताओ, नेता को रुपया देने से कुछ नहीं होगा। पहले आप बताओ, हम लोग का तिपरासा का कामी में आप क्या करेगा? स्कूल खोलेगा? आप लोग हॉस्पिटल में कुछ दवाई देगा? नौकरी देगा? क्या देगा? पहले राइटिंग में दो, कागज में दो, मुख से बोलने से कुछ नहीं होगा, राइटिंग में दो। हम दोफा के सामने, तिपरासा के सामने दिखाएगा। अगर तिपरासा बोलेगा हाँ, तो हाँ, अगर तिपरासा बोलेगा ना, तो ना। लेकिन ये चॉइस आपका है। ये चॉइस दिल्ली में बैठकर किसी का नहीं है, ये आपका है, ये आपका जमीन है। अगर यहाँ में कुछ होगा तो परमिशन आपसे मांगा जाएगा, कोई अगरतला में बैठकर नेता नहीं देगा। टाइम बदलेगा, टाइम बदल रहा है। और जो अनिमेश ने बोला, आज एडीसी में आकर हमने हॉस्पिटल के लिए ठीक किया है कुछ। अब पानी का विषय है, लेकिन जब सरकार रंग नहीं देता है काम करने के लिए, तो हम लोग क्या करें? लेकिन मैंने संकल्प लिया है कि एडीसी में, अनिमेश आपने बोला पुलिस, अगर हम लोग का अपना शासन हुआ, आप बोल रहे हैं 1200 पुलिस, 1200 क्यों? हम यहां में 2000 पुलिस का प्रयोजन करेगा। आज से 2 साल पहले वृषकेतु ने एक वीडियो निकाला था, वो सामने से बांग्लादेश से लोग क्रॉस कर रहा है, वीडियो निकला। इसका सुरक्षा कौन करेगा? ये जो ड्रग्स आता है बाहर से, ये ड्रग्स इतना आसानी से त्रिपुरा में कैसा आता है? ये नशा जो आता है, कैसा आता है? आपको नहीं लगता कि यहां में पॉलिटिशियन लोग उसके संग मिला है? आपको नहीं लगता कि नेता लोग मिला है? ये बाउंड्री जो खुला हुआ है, इसको सील कौन करेगा? जिस दिन Bukung Bara का गवर्नमेंट आएगा, उसी दिन ये सील होगा। बहुत चीज है, बहुत चीज है जो सरकार बोलता नहीं। सब लोग बोलता है कि एडीसी में तो मोथा का सरकार है, लेकिन असल में मोथा को तोड़ने के लिए क्या क्या नहीं किया गया है। हमारा एमडीसी को रुपया भेजा जाता है, फोन किया जाता है रात में, "আরে তুমি মথারে থাকলে কিছু হবে না, আমাদের দলে জয়েন করো, টাকা পাওয়া যাবে।" ये करता है। हमारा सरकार को गिराने का क्या क्या नहीं किया गया कोशिश, लेकिन मैं जानता हूं, जब तक तिपरासा एक है ना, कोई नेता मोथा छोड़कर नहीं जाएगा, क्योंकि आपने मोथा को आशीर्वाद दिया है। ये आपका प्यार है। और बुबागरा बोल रहा है, हमको लीडर नहीं चाहिए, हमको कमिटमेंट चाहिए, हमको कमिटमेंट चाहिए कि हम लोग दिल्ली जाकर अपना तिपरासा के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन लेकर आए। और जो भी दिल्ली बोलेगा, राइटिंग में देना पड़ेगा। ये कागज हम अपना तिपरासा को दिखाएगा। अगर आपने बोला ठीक है, तो ठीक है, आपने बोला ठीक नहीं है, नहीं होगा। तो आप लोग रेडी हो जाओ। रेडी है कि नहीं? Bwrwi लोग रेडी है कि नहीं? आप लोग को मालूम होना चाहिए, ये पहला सरकार है इंडिया में, एडीसी में, जिसने बोला है कि कोई भी bwrwi जिसका बच्चा होने वाला है, उसको 1 साल का लीव दिया जाएगा सैलरी के साथ। ये पूरा इंडिया में नहीं हुआ है, हमारा तिपरा मोथा का सरकार ने किया है। पैसा जो भी है, मैंने कमिटमेंट, आज मैं अनिमेश से बात करूंगा, हमारे सीएम पूर्ण चंद्रा से बात करूंगा। वो हम लोग का khwtwng है ना, और खरीद के अपना मोथा का, अपना लड़की लोगों को, अपना bwrwi लोगों को देना पड़ेगा। ये आपको आना चाहिए। हम लोग का जो यूथ है, मैं चाहता हूं कि हम लोग का कोकबोरोक एट्थ शेड्यूल में आए, लेकिन इंग्लिश स्क्रिप्ट में आए। ये लोग नहीं चाहता है कि हम लोग इंग्लिश सीखे, ये लोग चाहता है कि हम लोग पीछे का पीछे ही रहे। लेकिन हम लोग चाहता है कि हम लोग का तिपरासा लोग इंग्लिश में शिक्षा। शिक्षा प्राप्त करें। ये मेरा गारंटी है कि अगर हमको ग्रेटर तिप्रालैंड मिला तो हम लोग एजुकेशन को अंग्रेजी में सिखाएगा। आज अगर नौकरी मिलना है तो अंग्रेजी सीखना जरूरी है, हिंदी सीखना जरूरी है। अगर ये नेता लोग अपना बच्चा लोगों को English medium school में भेजता है, ये नेता लोग, ये एमएलए लोग, अपना मंत्री लोग अपना बच्चा को English medium school में भेजता है, और जब तिप्रासा को पढ़ना होगा तो बोलता है, "না, ইংলিশ এডুকেশন হবে না, বাংলা এডুকেশন করো।" क्यों? समझो, ये हम लोग को नीचे रखना चाहता है, ये हम लोग का sekla rok se को नीचे रखना चाहता है। इसके लिए मैं बोलता हूं, chini sekla rok se chini bhobishyo, chwng keboni tola tongya. उनका बच्चा लोग इंग्लिश मीडियम में पढ़ेगा और हमारा तिप्रासा लोग गांव में बंगाली मीडियम में पढ़ेगा, कभी नहीं। और जो लोग Bubagra से पूछता है, টিপ্রাল্যান্ড হবে না, बीजेपी पावर में आने के पहले जनजाति मोर्चा ने बोला था स्टेट काउंसिल बनाएगा, स्टेट काउंसिल। आज कहां है ये जनजाति मोर्चा? आज कहां है वो 10 एमएलए जो बोल रहा था कि हम लोग परिवर्तन लाएगा? आज क्या परिवर्तन आया है? आज सिर्फ एक ही परिवर्तन आया है, ये नेता का घर जो kami में था, जो गांव में था, आज अगरतला में दो बिल्डिंग, तीन बिल्डिंग हो गया, वही परिवर्तन आया है। हम लोग का तिप्रासा का कोई परिवर्तन नहीं आया। इसके लिए मैं बोलता हूं, puila jati ulo party, puila jati ulo bo jati. आप लोग यहां में बहुत आए हैं, लेकिन सिर्फ Bubagra का बात मत सुनो। आप लोग सब खड़ा हो जाओ, खड़ा हो जाओ। दिल में हाथ रखो और सिर्फ 30 सेकंड के लिए सब चुप हो जाओ, आंख बंद करो और चुप हो जाओ और तिप्रालैंड के बारे में सोचो। शांति मिला ना? शांति आया ना? शांति लगा ना? सिर्फ 30 सेकंड तिप्रालैंड के बारे में सोचा, दिल में हाथ रखकर शांति लगा। अगर आप लोग एक साल एक रहा ना, तो ये जो आज आपने 30 सेकंड के लिए किया, पूरा जिंदगी आपका होगा। Bubagra को ना एमएलए बनना है, ना मुख्यमंत्री बनना है, ना मंत्री बनना है या एमपी। Bubagra को सिर्फ तिप्रासा के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल सेटलमेंट चाहिए। आप लोग मेरे संग रहो, मैं दिल्ली जाऊंगा, दिल्ली में बराबर का हिस्सेदार बनकर, सर सर बोल के नहीं, बराबर बनकर prime minister, home minister या सेंट्रल का कोई भी लीडर हो, उनसे बात करूंगा। अगर उन्होंने राइटिंग में दिया तो हाँ, वरना 35 सीट्स में तिप्रा मोथा अपना कैंडिडेट देगा और हम लोग 2023 में, विश्वास करो, अपने ऊपर विश्वास करो, 2023 में पूरा हिंदुस्तान देखेगा कि छोटा सा राज्य bukung bara लोग ने पूरा इंडिया को दिखाया, अगर thansa हो सकता है तो सब कुछ मुमकिन है। Belaino hambai। और सब मेरे साथ एक आवाज में, तिप्रासा! तिप्रासा! Bwrwi लोग बोलो, आपका वोट से हम जीता है। 90% bwrwi ने Bubagra को सपोर्ट किया, मैं जानता हूं। Bwrwi लोग पहले बोलो, तिप्रासा! आप तो bwrwi नहीं, आप तो bwrwi लोग बोलो। फिर से जोर से, तिप्रासा! और जोर से, तिप्रासा! अब अपना bura और sikla। Tiprasa! कोई खाया है? तिप्रासा। अब सब एक आवाज में, आप लोग वर्कर नहीं है, आप लोग वॉलंटियर नहीं है, आप लोग सेंकराक है। और हमारा यहाँ में जो ईएम, जो एमडीसी है, ये लोग सेनापति है और आप लोग सेंकराक है। एक आवाज में bwrwi, bura, sikla, sikli सब thansa hoke Tiprasa!